Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwasula bwanji malwana zanga kwina kulikonse kumene muli. Christian Zuloni mawerenga post yomwe analemba a Timothy Ntambo. Amene tangonena kuti tangotchula zina limene Timothy Ntambo. Ambiri akumuziwa ni munthu ammozi amene masiku ambuyo zaka za mbuyozo 2019-2020 ankapasidwa ulemu monga munthu oti amaoneka ngati kuti ndi womenyera ufulu. Osaziwa kuti anali munthu amene anali wongofuna kungokhutitsa mimba yake osati kumenya ufulu wandani kodi wa Malawi. Ndelero achisiru achaso akubwera kumanena kuti mulamuliro uwu I think wina nesa akuziwa mmene tayendera ifeyo mulamuliro wa Lazarus Chakwera. Anthu kudya chitedze mafuta amene akuvuta pakana panowa mphamvu ya yemwe ikuti usapakana panowe gwero la kutsezo ndi ndani kuti MCP. Wina lese zimene zakuzirani kuti akuzidziwa. Ndelero akuona ngati zomwe zija zomwe ankapanga kale zija anthu asekerera. Achimwene ndifuna ndikuwuzeni inuyo si munthu omenyera ufulu. Inuyo ndi omenyera mimba yanu limodzi ndi anzanu achipani cha MCP. Chifukwa mukanakhala omenyera ufulu tikanakuonani mukupita kunsewu kapanga ma demonstration namiwa atamenyedwa ndi zigawenga zoziwikiratu sunapange kena kalikonse. Anthu anadya chitedze boma la MCP kulephera kusamala anthu. Sitinakuoneni mukutuluka kukapanga ma demonstration. Inuyo ngati mukutenga ngati kuti Amalawi ndi ogona mukuzinamiza. Ndifuna ndikuwuzeni achimwene a Timothy Ntambo munthu oziwa ndewu kumenya saputaputta ndewu chifukwa amaopa kuti tsiku lina ache ku ndewu akabwerako ndi chamanyazi. Inuyo munatha. Ndezi kungodikira kuti mwina mwache aino akene kuti muzindikire kuti munatha. Tazapangiseni matemu. Muzaone chomwe chizatani kuti chizachitike. Mpamene muzazindikire kuti inuyo munatani kuti munatha. Chifukwa mukufuna kuti mwina mwache mukachite kuona chamaso. Chifukwa wina aliyense dziko muno palibe amene mungamukope inuyo mumapanga naye zinthu zopusa zanuzo. Kumanena kuti anthu akusatireni. Ndizosatheka. Anyamata amene ajawo amene munkagwira nawo inuyo ntchito imene ijayo ambiri ndi amene wawa kutani kuti amba kumangidwawa ndipo alibe mphamvu ina iliyonse. Olo akukula mtima kumalankhula zinthu zamwano ndikulira ife tikuziwa kuti umene chako ndikulira umene kuchako ndipo sanati yayi. Lamulo ligwira chani kuti ligwira ntchito. Inuyo Ntambo muzipase ulemu. Ngati uli munthu wanzeru Timothy Ntambo ukuyenera uzipase ulemu. Umachita kuonekeratu Timothy Ntambo kuti iweyo ini ma haters ena ake. Iweyo ndithu uli ndi udani wa personal ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Andi ana Professor Peter Mutharika zimene zozo sangavomere. Dziko lake ndi lomwe lili lomwe munkapanga zinthu zanu jamwa yani kodi mwa ufulu. Kumapha ufulu wa anthu ena. Anthu kumatibulidwa mdziko munomo. Polisi osapanga kena kalikonse. Mphamvu zitakula inuyo. Mutatengera Amalawi kuchiwonongeko. Malawi ndi kumalira. Zinatengeranso anthu ena ake olimba mtima amene anadzuka ndikuyamba kulankhula. Achina Namiwa, achina Boni Kalindo, Pastor Shumba, Wabakiri Muluzi TV, kudzuka kuyika mitu panjanji nkumalankhula
iniyo muri akhwimisa chitetezo chona kuti wina aliyense angapange za inu kuthana naye, koma Mulungu sanali mbali yanu ndiponso sazakhala mbali yanu olo pang'ono. Inuyo simungakatseke maofesi a Eskom dziko lake linolo nzosatheka zimenezo. Uzikatseka maofesi a Eskom ngati iweyo ndani? Tazivomerezani. Inu ajihana pamene ankapita kupanga alliance mu Blue Alliance, iweyo nali munthu mmodzi amene unabwera poyera nkukanisisa kuzomwe zimachita kuziwikiratu kuti uyu ndi chani, kuti uyu ndi maudani ena ake a personal ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Lero Professor Arthur Peter Mutharika ali pa mpando, ndiye uzikanenanso iwe mweyo uzikanati upite kusewu kuchi. Ayi ndiwo sozaonanso ngati kuti anzako akupanga nawe zinthu za personal chifukwa chakakhalidwe kakukotani kuti konunkhako moyo onunkha kwambiri okuti amalawi sangatani kuti sangatsekerere pabwere amenyera ufulu ena, not HRDC. Ine ndikumanena monenesa sikupangisa mademo mdziko muno. Kaya zanu zokoti mukapanga ma lockdown maofesi zimene zozo nzosatani kuti nzosatheka mukupanga zinthu zotani kuti zolota. Iweyo sukusongonezaso Professor Arthur Peter Mutharika ulendo ono, ndipo zimene zozokuvomerezi ajese kabwira azanu amyata anzano amyata pompano timatukutuku timapewa tikuonekati tizikakuonerani kumaula uko, tikakuonera numaula. Lero zikanena kuti uli ndi network yomwe ungathe kumakauza mabungwe kumanena kuti chifukwa chokuti anthu apamene amangidwa apasidwa belo amangidwaso, kodi mwayiwala ino chisale mungangontenga umaziseweresa kumpasa belo kummanga iwe mabungwe amene anali kuti amene ufuna kuwapeza iweyo anali kuti osamaro kusola anthu dala yayi kumene ndi kwato kusola anthu dala akuluakulu tiziganiza inu yoti ulendo unowotu ulamuliro mumvera fungo ikakhala bridge ndija kukasekulira Professor Arthur Peter Mutharika. Kaya mnthu amene cha president watu nasasiyakwera nkangopereka mayina atse wakuti kupereka zina Esaulos Chilima wakuti yayi Joyce Chisulo Stadium chachati ankazemberera kunati bridge ya izakhala ndani kuti izakhala nasasiyakwera bridge ukunama kwambiri ikakhala iweyo nasasiyakwera mbiri unapanga kale mbiri yako dzina linaperekedwa kale kuchikangawa kuja limene chaende ili mbiri ya iweyo, ndipo boma sizakulemekeza mwanjira ine liyonse kupereka chinthu cha dziko munomo muzina la iwe zina unakapereka kale kuchikangawa kuja pamene panagwera ndege paja ndiye lako limene lichi. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.